Y como todos sabemos, un sueño que no es reparador, pues al otro día la persona se despierta fatigada, quién sabe tan fatigada como cuando se acostó. Hay una disminución de la atención, hay una disminución de la voluntad, también está alterada su memoria, tiene mal carácter y no se desempeña como es debido en sus labores cotidianas. Puede haber accidentes de tránsito, puede haber accidentes laborales, es decir, el individuo está en una situación de fatiga, de cansancio, debido a esta mala noche que le provoca la falta de sueño. No permitas que el ronquido altere tu calidad de sueño. Toma el control de tus noches y de tus días.